Hello guys, welcome to my channel. Aji man moi la friends man etu ekta jungle ase. Etu Arunachal aro Assam la border te ase. Etu ke sawole man jai ase. Moi bi first time jai ase. To tate punji na ki kina ase aro ki ki ase tate punji nai dekhai dibo. Biscuit khan lole ekta bazar ase. Yate rukhi na ase. Etu ekta man aji tate ki ki ase sawole jai ase. Etu ase jungle resort. Bithor te ki ki ase dekhai dibo de. View le ase, etu bithor te ki ki ase dekhai dibo de, sai thakibi. Resort to etu ase, aya, bishi sundur ase. Bithor bithor jai na dekhai dibo de, bishi sundur jaga ase. Etu resort to ase aro sabi, etu building bithor te ki ki thakibo pare khilibole la. Etu bithor te tu dukan nai, am bahar te sai ase, eman sundur ase. Etu waterfall. Natural na tan banai ase, etu tu najane, eman sundur. Manu khan ahi ase sai, manu eman bishi ase. Etu ase eman sundur ase de jaga. Etu building bithor te ki ase etu najane. Man bi parise koile tuki sabo. Etu ase man etia bithor te jai sabo ki ki ase. Bithor te jai na sai sabo de ki ki ase dekhai dibo. Etu ase tan etu ke to bhat khan khai naki? To tan la dress tu. Tan la dress. Etia man try kurina dekhibo. Etia man resort pa bahar olai jaise. Bithor te dekhai dibo na bhabna kurisile, hoile bi bishi tight aro bishi congested, manu bi bishi thakishe, etu karne dekhibo para nai. Second time visit kurishe koile bhal pa dekhai dibo. Aji toh moi bahar khan bi na dekhai, bithor bi bishi bhal ase, aro eman kha lua khai na aro ena time thaka nai dekhabole karne, etu karne so sorry, moi bithor bi dekhai dibo koina bhabisile, hoile bi bishi ena hoi jaise, time bi pungja nai, etu karne bia napabi. Aro thank you so much for watching my video. Bye bye. Stay safe, everyone.